Roedd y bois yn eistedd yn ystafell cefn yn neuad goffa trefochlid pan daeth knock i'r drws. Mae rhywun yn cnocio'r drws, meddai Dewi Morris, y tenor enwog o Treforys, lle arall. Efallai mae fy ffrind Sabu, y seren bop disglawd o Bangladesh, wedi dod efo'i elephant. Ac yn wir, pan agorodd y drws, roedd dyn bach brown yno yn eistedd ar ben elephant, yng nghanol lôn y Fydenu, y llwybr cyhoeddus tu allan. Elephant mynd jawl, meddai'r bardd enwog yn y cornel, yn odlu fel ffwl. Lovely, y Fydenu. Yn gwenu o dan lle roedd rhywun wedi dwyn ei drwyno. Even a fucking reflection. Breathe in the whole path. You are.